Morning teenage Jack. Ka background yabe ka Charlie Kirk. Bambo uyu waomberedwa ku USA. Charlie Kirk anabadwa 1993 ku Arlington Heights, Illinois ku USA. Tayo mama pedwa anala kukhala ku Arizona. Anapanga find Turning Point USA, youth organization ya conservative. Yedi. Anali political commentator, amalemba mabuku, anali author, podcaster, speaker. Komanso anali munthu onena kuti odziwika kwambiri ku USA mbali ya right wing. Anali ndi following yaikulu kwambiri pa social media. Amapezeka amakayankhula pa Fox News, amakonda kukayankhula ma radios, komanso amakonda kupita ma universities kumakayankhula ndi ana school. Makamaka a year 1 osati oti akumaliza koma oti akuyamba kumene university. Sono Charlie Kirk angakhale analochuka kwambiri yani. Mwinaso chinamuchukitsa kwambiri ndi zikhulupiriro zake, zinthu zomwe amachita defend, zinthu zomwe amayankhula. Why have the black community gotten poorer since the passage of the Civil Rights Act? Tell me that. Chitsanzo amapanga defend ma gun rights. Constitution ya USA imalola anthu kukhala ndi mifuti yeti amaichula kuti a right to bear arms. Nde anthu achuma ambiri ali ndi tinganene kuti mistake kapena ali ndi dipo mu makampani ogulisa mifuti ndi business yamphamvu kwambiri ku USA. Chifukwa chonena kuti mifuti ili paliponse. Ndi anthu ena amanena kuti mukadzaletsa mifuti zidzathandiza kuti kuphana ndi mifuti kudani kuchepe. Koma Charlie anali defender wa ma gun rights. Za race anayankhulapo zinthu. Ananena kuti akwere ndege nkumva uzonena kuti pilot ndi munthu wokuda akhozokhala ndi mantha kwambiri. Chifukwa choti alibe chikhulupiriro chonena kuti munthu wokuda angayendese ndege bwinobwino pakana ukafika. Zinthu ngati zimenezo zonena kuti kodi munthu yakuyankhula bwanji. Anali supporter wamkulu kwambiri wa President Trump. Moda anali magulu anthu amene anathandizira kwambiri kampeni ya Trump. Komanso amadana kwambiri ndi immigration, amadana kwambiri ndi za ma gay, za ma transies, anali against kwambiri. Amadana ndi zonena kuti azimayi azipanga abortion. Anthu anafunsa kuti nanga munthu oti wagwiriridwa ati it doesn't matter asapange abortion. Zinthu zake zoterozo zonena kuti zolimbana ndi anthu kwambiri and ma debate yake panali zinthu zina zoti kumumvesera mukhoza kugwirizana nazo kuti akunena zoona, koma zina kunena kuti kodi munthu yakuyankhula bwanji. Nde anali very controversial. Nde pa 10 September 2025 anapita ku Utah Valley University. Amakapanga so ma debate yake aja amakayankhula ndi ana school. Event yomwe amaichula kuti prove me wrong. Ndi atafika kumeneko anakhala anapita ndi mkazi wake, ana ake awiri, timu yake, ma bodyguard chani. Kunali university kunali ambiri. Ali busy akuyankhula pamene paja munthu wina wamulasa ndi chipolopolo pa khosi. Anthu ambiri ayiona video yake. Anataya magazi ambiri munthu yochepa kwambiri. Koma in the end Charlie Kirk wamwalira. Nde chinaipa kwambiri ndi reaction ya pa social media. 3/4 ya ma reaction anthu amakanga takukondwa. Facha maganizo ake acha zonena zake zonse zomwe amayankhula. Anthu amachita celebrate modabwitsa kuti imfa yanzanu kumachita kukhanga takunjoya ma post yake ochani. Nde izo zonzonena kuti boma lawo lolanenetsa kuti iziziyayi mpaka na ena achosedwa ntchito ndithu chifukwa cha ma post yawo apa Facebook okudza kusangalala kuti munthu iwatani waphedwa. Tsono apolisi anayamba nokuyang'anayang'ana kuti amene waombera ndi ndani. Koyamba anagwira bambo wina wake olakwika, kenako amuona pa ma videos nakasipa nayi anthu nthawi zonse amakhala akutenga kwakhala misonkhano. Sipalephera anthu onena kuti akutenga live akujambula akutani. Nde imodzi mwa makamera inamupeza kuti yamujambula munthu amene anali padenga nkuombera fa anali patali. Munthu wake oomberayo amene wakhala onena kuti ali ndi experience ndipo ndi marksman wamphamvu kwambiri panali patali. Ndimene anapangira target ndikumuombera pa khosi. Ndi munthu anaoneka ndithu kuti ali pa roof waombera akuthamanga wadumpha. CCTV kwinako yamuona akuthawa. Ndi apolisi anamba kumusakasaka. Apezeka kuti apolisi agwira mnyamata wina wa zaka 22 dzinake Tyler Robinson. Tyler ndochoka ku banja lolemera kwambiri. Anthu ochita bwino akuti anthu opemphera komanso anthu osapota a president yawo kwambiri.
onena kuti si anthu amene amaganizira kuti mwina ndi anthu a upandu ena ake. Mwana ati wanzeru kwambiri aliyense ankaona ngati kuti azakhala billionaire, akuti mwana zoyenda zokhazoka, koma makolo ake anali okonda mifuti kwambiri kuyambira kali kakang'ono. Anayamba kukaphunzitsa kushuta umarksman. Mayi ake ndi bambo ake nthawi zonse zosangalala zonjoya zinayi zontenga kupita kukaphunzira kuombera, nkona anali odziwa kushuta kwambiri, koma pakali pano akadali onkuganiziridwa iti akuti best friend wake kaya ndi chibwenzi chake anali wa trans, nde mwina nkona amadananso kwambiri ndi Charlie chifukwa iye amadana ndi zimenezozo, amapanga preach against zimenezozo. Pa chipolopolo anayikapo ma engravings analemba. China mwa chipolopolo chomwe anamuomberera Charliecho chinali cholemba kuti analemba kuti awakhe chipolopolo choiti kuti iwe wakha. Zodabwitsa kuti munthu umuombera angawakhe chipolopolo. But anyway, pakali pano akadali m'manja mwa polisi. Anadziwika chifukwa choti atadumpha atathawa anaponya futi yakeyo pa tchire kuti asaonekere kwina kwa madziwo kuti kukhala ma CCTV. Ndi atabwerera ku nyumba ankalemba pa platform ina yake application yochedwa Discord, amafunsa anzake kunena kuti akamutengere mfuti awalipira. Ndi anzake onda amene anayitolera nkuwauza abambo ake. Abambo ake nkunena ku polisi nakasa madziwo onena kuti zidziwika anyway awagwira. Ndi iwo akapanda kuulula nawonso akhoza kumangidwa. Ati panali reward ya anthu amene angakampereke. Apolisiyo kaya ndingati boma linayesera kuwapasa makolo ake wayikana ndalamayo. Chiwembucho wapanga ku dera lonena kuti kuli death penalty, ndi akuti ayang'ana kuti chilango chake chikhale cha death, eti chokumupha. Koma imene ndi nkhani ya Charlie Kirk, kwinako yangotsala ndi milandu ya mnyamata amene wagwidwayo. Zikomo kwambiri.